croes yn ôl I Prynhawn Dad I Gwener, a dyn ni'n nôl yn y gegin efo, wel, dwi'n nôl efo'r ddwy Lisa. Dyn ni'n newid gael trio yr lasagna efo twist, mae o'n hyfryd. Dim tywod yn o'n. Dim tywod yn o'n, na. Cywi ar oedd y twist, ond mae o'n hyfryd. Diolch yn fawr. So, beth gen ti ar y gofyn I nesaf? Meringues nesaf, gyda gwsberys. Ydych chi'n hoffi rhain? Fi'n cael bod fi. Ti'n gwybod beth? Dwi'n gwybod, o'n I sbio nhw'n rwanda, dwi'n meddwl bod fi roed I gweld nhw'n bod. O'n I mewn o'r grapes o'r 70s na. Wel, gwsberys yw nhw. Fi'n cael bod un o'r pethach na fel man, mae chi'n bod yn really hoff ohonyn nhw, neu ddim. I fi, mae nhw'n goffa fi o ardd mam gi, achos mae nhw'n pethach traddodiadol oedd yn tyfu'n yr ardd bob blwyddyn. Os o'ch chi'n lwcus, o'ch chi'n meddwl adar I gael nhw mewn i'r tŷ. So, dewn ni nôl at... Wna, dechreuwn ni gyda hynna. I dechrau gyda, os chi'n pigo nhw, chi... top and tail oedd mam gi yn gael nhw, neu am fam yn gael nhw. So, mae dechrau'r grwyddyn bach, neu'r grwyddyn, yr end bach. Ond mae gyda chi lemen tyfu wrth y planhigion hefyd. So mae eisiau torri'r hynna. Mae yn bach o job, ond just dod o'ch rhywbeth ar tyledu a seddwch fan a neud e, ddwy ochr. A wedyn mae gyda chi, da fi rhai fan hyn, fi wedi gwneud yn barod. Mae'n un o'r pethach na, a fi'n credu bod fi'n iawn I weid hyn, dych chi ddim yn bwyta nhw'n amrwd. A ni jyst yn mynd I ofyn sydd yn galin, na. Wel, gallu di, trio hwnna. Ond nhw'n sir yn nhw? Mae'n rhaid yn eiddfed, ond mae'n dal I fod tymau bach yn chwerw. O, na, neis. Mae nhw'n oce, ond, ie, anamal iawn. O, fi'n un bach sir ydw I. Ie, wel. Mae'n fawr is. So, just I fy lysu nhw tymau bach. Rhyn beth a rhwbob. Ba, fi'n dod I bach o elderflau codiol fyna. O, neis. O, blodau rysiau. So, mae'n cyfuno doi blas hafedd neis. A wedyn mae eisiau bach o siwgr at hwnna hefyd. So, just tymed bach. Mae lan I chi a'ch dan chi, mae'n chi moyn. A ni jyst yn mynd I ddiddewi'r hynna tan maen nhw'n feddal. Neu, beth fi wedi gwneud fan hyn, neu'n hofio amdanyn nhw, a maen nhw'n disgwyl fel yna. Okay. Ond dim gwahaniaeth, yr un blas hyfryd sydd gyda nhw. So, hwnna yw'r gwsberys. Fan hyn, tair gwynwy, tri gwynwy, wedi curo'n galed, nes bod nhw'n dod yn eitha caled. Hard beats maen nhw'n galw. Ie. Anodd iawn I wneud â llaw. Yn enwedig yn y tymheredd yma. Fi wedi trio blan. Never again. Na, chi'n fel I feit. A wedyn, fi'n mynd I wneud yn bach o hast achos y sŵn y peiriant. Wedyn ychwanegu I 3 wy 225 o siwgr caster yn mynd mewn fyna. A tamed ar y tro nes bod e'n cael ei giro mewn. A wrth bod chi'n neud hyn, mae'n dechrau disgwyl yn sinog neis. Mae fel rhyw fath o glos a neu yn hyfryd. So, mewn ar cyfan fyna. Dyna ni'n cymryd falle llwyed ar y tro tan bod y cyfan mewn. A wedyn, reit lan o fe I gael un cwpad to tan bod e yn really, really nice. A chi'n gallu gweld y gwahaniaeth fyna nawr. Dyle fe, chi'n gallu gweld yw ddim yn diferu mewn aros ble fi moyn e. A mae hwnna wedyn yn berffaith ar gyfer... Wyt ti'n anelu am meringues chewy? Fi licod jyst y tamed bach yn y canol. Oh, lush, ie. Yeah. Yeah. Fi'n caru nhw'n chewy. Ond dwi ddim yn hoffi fe fel hyn. Dwi ddim yn hoffi fe ar plen y meringue pile. Dwi wedi just... Na fi. A fi licod fe wedi coginio. A wedyn, gyda, llwch chi ddodi hwn nawr, okay, mewn bag. Okay. Fi'n dod I bag mewn gwydrin tal sy'n yr ochrau lawr a dod I fe mewn. A llwch chi wneud ei ddisgwyl yn eitha pert, os ych chi moyn. Okay. Neu, os ych chi mwy fel fi, fel mae'n dod, chi'n trwy'r penni bach fel na. A dim wneud nhw rhy fawr, achos os ych chi'n cadw nhw'n weddol dwt, maen nhw'n coginio lot yn gynt. Os ych chi'n neud rhai mawr, maen nhw'n mynd I fod yn y ffwrn falle am ryw 2 awr, achos chi'n gorfod coginio rhain ar wres isel, oherwydd, os dwi'n rhychel, maen nhw'n mynd yn brown. A dwi ddim yn disgwyl fel meringue go iawn. So fi wedi neud rhai bach twt fel yna, a wedyn os chi'n moyn, mae rhai sydd fi ar y plat fyna, fi wedi dod I tamed mwy, ond fi dal yn gallu coginio nhw'n weddol gloi, achos fi wedi neud nhw mewn I siap fel mini pavlova bach. Fel yna. Nith bach. Ie, fel nith bach. So mae'r canol yn cael ei wasgu lawr fel yna. Mae hynna yn mynd I ffwrn 100 gradd am tua awr, awr a hanner. Cadwch ligad, os ych chi'n gweld bod nhw'n lliwio tymau bach, tynnwch y gwres reit lawr, falle lawr I 80. Wyt ti'n gadael yn y ffwrn gyda'r ffwrn off yn lawr? Ydw. Nes I goginio ein bwr yma, so ddim amser oedd rhaid ddod yn y car. Fel arfer, dyn ni'n goginio nhw falle'n hwyr yn y nos, wedyn tro'r ffwrn off a jyst gadael nhw dros nos. A wedyn maen nhw yn caledu, a dydy ddim yn cael yn chewy. Ie, yn gwmwth. Cadw llygad ar hynna. Wedyn, beth dwi wedi gwneud fan hyn, yw symud hwn mas o'r ffordd a ni bach o le. Fi wedi curo gyda llaw trwy yma, yr hifen. Yna gyd dwi'n mynd I wneud fan hyn nawr yw ychwanegu tamed bach o vanilla, bach o siwgr eising I fel ysu, dim gormod, jyst tamed bach, a wedyn fi'n mynd I ddod I yr gwsberys trwy'r cyfan. So rhyw fath o gooseberry cream, hifen gwsberys bydd gyda ni yn y pen draw. O, mae Cade fi newydd ddyfrio, mae good sign, Lisa. Dwi ddim yn I gymysgu fe gormod, jyst tamed bach, a wedyn fi'n mynd I ddod I hwnna ar ben yr meringues fel hyn, tamed bach I chi fyna I gael blasu. Yes.
I gael blasu. Mae dych chi llwyau, fi'n meddwl. Oes. Oh. Fi'n mynd i gadw o'n ymwneud. Fi'n mynd Diolch yn fawr iawn. A wedyn, just i orffen off, oherwydd y lliw, falle just tamed bach o syrup coch dros y cyfan, just i greu. Delish. Pert. Oh, wow, mae'n o'n neis. Dwi'n methu. Dwi methu. Fresh ar gyfer y tywydd twym. Mmm. OK. Cofiwch nawr, rhaid bod ni'n neud hyn, bydd rhaid chi... Dwi'n cystadleuaeth ni, OK?